W dzisiejszych czasach każdy człowiek potrzebuje miejsca odpoczynku, miejsca wytchnienia i zapomnienia. Niestety, nie każdego z nas stać na drogie podróże dookoła świata, ale nie należy zapominać, że jest przecież Słowiński Park Narodowy. Jeden z 23 cudów natury, prawnie chronionych w całej Polsce. Od 1967 roku opiekuje się terenem zajmującym około 18 hektarów, a tym samym zapewnia niezapomniane wrażenia każdemu turyście. Udajmy się w krótką wędrówkę po tym niezwykłym miejscu. Słowiński Park Narodowy zawdzięcza swą nazwę grupie ludności kaszubskiej, Słowińcom, którzy w przeszłości zamieszkiwali podmokłe, niedostępne tereny niziny kardeńsko-łebskiej. I choć minęły setki lat, teren ten dalej pozostaje mało dostępny. Na ukształtowanie powierzchni parku wpłynęły dwa czynniki. Lądolód skandynawski i późniejsza działalność Morza Bałtyckiego. Lądolód skandynawski pozostawił po sobie pasmo wzgórz morenowych, które od południa i zachodu otaczają teren parku. Najwyższe wzniesienie morenowe, Rowoku, 115 metrów nad poziomem morza, stanowi punkt widokowy, z którego można podziwiać krajobraz. Natomiast w wyniku działalności Morza Bałtyckiego i innych czynników geomorfologicznych w okresie kilkunastu tysięcy lat powstały mierzeje. Oddzielają one jeziora od morza. Unikatem na skalę światową są wydmy ruchome na mierzejach. Mierzeja gardeńsko-łebska zbudowana jest w całości z piasku wydmowego, wyrzuconego na plażę przez fale morskie. Wyrzucany na plażę piasek, osuszany przez słońce i wiatr, przenoszony jest dalej w głąb lądu. W wyniku tego procesu powstały wydmy ruchome. Największy obszar wydmowy znajduje się na Mierzei Łebskiej, a jego powierzchnia wynosi około 500 hektarów. Wydmy osiągają wysokość ponad 30 metrów nad poziomem morza i przenoszone przez wiatr wędrują z szybkością około 10 metrów w ciągu roku. Roślinność Słowińskiego Parku Narodowego ma charakterystyczny, strefowy układ, który przebiega równolegle od brzegu morskiego w głąb lądu. Już na piaszczystym brzegu morskim można spotkać glony. Dalej na tak zwanej plaży zimowej, niezalewanej wodami silnych sztormów jesiennych, pojawiają się pierwsze rośliny pionierskie. Bory sosnowe stanowią dominujący typ drzewostanów, począwszy od najsuchszych poprzez różne warianty boru świeżego, aż do borów bagiennych, zajmujących 80% lasów parku. Głównym gatunkiem borów jest sosna zwyczajna. Do ciekawszych zbiorowisk roślinnych parku należą rozległe torfowiska typu wysokiego i przejściowego oraz torfowiska niskie i łąkowe. Na terenie parku ekosystemy wodne zajmują ponad 50% jego powierzchni. Są to zbiorniki jezior Łebsko, Gardno, Dołkie Wielkie, Dołkie Małe. Dominującą grupą zwierząt w parku stanowią ptaki. Stwierdzono występowanie około 260 gatunków lęgowych.
Bogactwo świata ptaków spowodowane jest różnorodnością środowisk przyrodniczych oraz położeniem parku na trasie wiosennych i jesiennych przelotów. Niedostępność terenów sprawia, że w ciągu całego roku ptactwo znajduje tu miejsce do gniazdowania czy wypoczynku w czasie przelotów. Występuje tu choćby bielik, puchacz, żuraw i wiele innych. Te niepowtarzalne wartości przyrodnicze zdecydowały o tym, że Słowiński Park Narodowy został wpisany przez UNESCO na Światową Listę Rezerwatów Biosfery oraz Światową Listę Obszarów Wodno-Błotnych. Dla poznania obszarów wyjątkowo cennych przyrodniczo na terenie parku wytyczono cztery ścieżki przyrodnicze. Jednym z zadań Parku Narodowego jest udostępnienie walorów przyrodniczych i krajobrazowych dla turystyki. Jest to bardzo ważne zadanie, o tyle trudniejsze, że wymaga ograniczeń i takich zabezpieczeń, by te wartości nie zostały narażone na zniszczenie. Na terenie Słowińskiego Parku Narodowego wyznaczonych jest 140 km szlaków turystycznych, które przebiegają przez najbardziej charakterystyczne przyrodniczo i krajobrazowo tereny. Nad jeziorami usytuowane są wieże i pomosty widokowe, natomiast wzdłuż szlaków turystycznych wiaty, zadaszenia i ławki. Dla zmotoryzowanych turystów udostępnione są zagospodarowane parkingi. Czytał Marcin Ziąbek. Tekst został opracowany w oparciu o przewodniki oraz źródła internetowe. Muzyka pochodzi z gry Gothic 3. Dziękuję za uwagę.